Ya indithu pamene takutinangirani ku Karonga kumene at least yayi kukuchitikaso zinthu kumeneko muzimvera nokha achina njuchi achina mathematic kuvuta anyway komabe chilichonse chili bwinobwino kumene ndithu zikutheka Kasungu komanso Chiradzulo ndithu kumene ndithu yayi zinthu zikuyenda mwa smart ndi malipoti onse ali pamene papa ndechimakanika kuti kodi yakhozo cha motani koma no zatengera mkulu ngati president office amene mwina anakhanga knowledge ndi anango kugwira pepa ili patatu kuna chino chambo kugwira ntchito anthu kuyamba kuvota komano chimene chinachipesa kwambiri kuti anthu aende kuvota pa center imene yoyo ya Karonga CDSS nchonena kuti pasukulupo pali mtengo wina yake pali njoji njeno khanga tiwopoona akulu asikulu anaona kuti apa bwanji tichimene tizibalalitse kaye tizithamangitse asanayambe kuvota anthu ndi ana akatira makhwala amene pachapo ndeti zija zinakhangire kuti momwe zikhale pamodzimodzi zinangomwazikana pa center posepo anthu aja mapesa tikenaka anasunthasunta mipando ena ukakhala kwina ndi zinachitetsako pang'ono kuti thu ayambe ndithu kuvota anthu komano tukamba pano kuvotako kuli mkati anthu akuvota ngakhale anthu ena akumadandaula kunena kuti akuti zusana mkaliricha ati panzira akuona ngati akumachedwa ako iwo anthu akuona ngati akumachedwa kuti tukhalitsa kuti tikafike pa povoterapo akuona ngati kuti makina akumachedwetsa mmene akuganizira iwowo pomwe tikhabe tikufufuza bwinobwino tiona kuti nzoona kapena munthu uthamangira chifukwa kuchedwa akupena pake munthu umakhala iweyo mwina uthamangira china chake ndi ukuona kuchedwa koma ndi chinthu chilinomo ndithu netikhabe tikuona bwinobwino pa zomwe zimene anthu akuyankhula makamaka zokhudza zimene zozo kodi akali mashado kumene kwatuluka ukavota mashado pano kusadatuluke pajatu amekiwa amakamaka amauzana kuti mashado aja amapatsa nthawi kuti inu mwina mbwere hafu na inu mbwere teni kuloko inu mbwere nthawi cholinga nchonena kuti usayiwala kuti mashado amauza kunena kuti akabwera pamalo paja posenta paja sakuyenera adzikhalitsapo chifukwa anthu ena mwina kungowaona imakhala ngati kampeni kale ndi amafuna akangofika sakeso pa mzere kangopita straight akavote pompopompo anyamuke azichoka chifukwa safuna zikhalitsa malo amenewo ndeno apatsa nthawi masenta osiyanasiyana komanso pala anthu ena amene ali ndi influence mwachitsanzo kuno Karonga kuli Mtemi Kyungu kapena kuti Paramount Chief Kyungu nawonso amapatsidwa nthawi kuti inutu masenta anu mupange nthawi yakuti ndeti alondoloza anthu amenewa chifukwa kuno kuli Kyungu komanso tikuyenera kuti tipite kumene kuli presidential candidate mmodzi pacha kuno kuti presidential candidate kuno Frank Tumpale mwene Fumbo chabwino ya ndeti ikhaiti ukafika konso kumeneko konso kuti tikaona kuti pakulidwa ake akhala otani inu tithokoza nanu tsiku lonse tikusiyeni kuti mupite muthamange zina ziwiri zitatu tichezenso ndi wena ndiye mukamayankhula choncho khanga ine ndiwapakamwa ndikuona mizirani muwapakamwa aliyesa madziwa kuti ndichabiyo inu ngwapakamwa komanso okonda kudya supu yake yabwino kwambiri ndi abeka moti mandimu kufinyiramo menemo akalimira katapitirani ntchito kuchokera kukaronga Sam Kalimira utifotokozera kumene kuti zinthu zikuyenda motani apa tili ndi mtolankhani wathu wina Mr. Gonjani ndiyesa yes Nelson Gonjani ku Kasungu ndithu kumene tili pano mmawakuno mukuyankhula mwamphamvu kwambiri tu tadzuka mwamphamvu lero ndi tsiku lofunikira kwambiri kwa Malawi ndithu Amalawi akuonesa mphamvu zawo komanso ufulu wawo ndithu kudzera mvoti nde tikuyenera kukhala mphamvu zonadi Nelson uli patipati komanso ziyenda bwanji umeneko kunotu ndili pa Likwale Primary School kumene kundi ku North East mboma limene la Kasungu kamene kuti pa trading center ya Chamama komwe kwa chikucha mama ku Kasungu ndithu kunoku ndithu zinthu zikuyenda bwino afika anthu mwaunyinji kuti malaini ndimawamvesera sinzanga achina Blessing Stambala amene amafotokozera ma-update yawo zikuonekabe kuti kusiyana kulipo chifukwa kunoku ndithu gender ija imafotokozedwa ija iliko ndithu amayi komanso abambo achinyamata abwera ndithu umwaunyinji
palibe chosamwisa chilichonse chimene patakali pano tikhoza kuchifotokoza kuti mwina chapezeka malano oponyera voti komano zonse zili mchimake mwina tikhoza kutero patakali pano. Chabwino Nelson, ukaona unafotokoza kale kuti iyayi pali achinyamata amayi komanso abambo achikulire bwanji komanso anthu aulumali kumene watuluka? Achikulirewo alipo ndithu koma aulumaliwo ndisaname ndisawauze bodza Malawi sindinamuone wina aliyense amene ali waulumali koma mwina ndikukhulupirira kuti mwina pakupita kwa nthawi komanso tikapitiriza kuyendera masenta ena tiwaonenso anthu ochuluka. Mwina ndifotokozerenso kuti kumawaku tinafikanso pa senta ina imene ili constituency ya Kasungu East kumawa kwa Kasungu kumene tinakumanaso ndi anthu amene anakhamukira kumwa unyinji imene mafika nthawi ya 5 minutes 20 minutes to 6 anali anthu atafika kale pamalo oponyera voti. Tili kuno ndi center yachiwiri koma waulumali sindinamuoneko aliyense kuma center awiri amene ndayendera padakali pano. So zinthu zayamba mu nthawi yake ndithu tikhoza kutero? Zinthu zonse zayamba mu nthawi yake ndipo anthu akuvota. Mamonita ali pano komanso ma presiding officers ma center onse amene ndayendera ali pano akugwira ntchito yawo molingana ndi mmene anaphunzitsira ndi bungwe la MEC. Chabwino ndathokoza kwambiri Nelson. Kanzanga waponya kale voti? Ineyo sindinaponya chifukwa ndinafuna ndaoneka ya Malawi kuti akuponya motani mwina nene ndiphunzire kuti ndikaponye bwino. Akuponya motani ngati mmastailo ovinira? Kuphunziranso chiyani pamene? Kufuneka tu ulokosola kuno chifukwa ukakuponya pang'ono umakhala kuti voti yo waiwononga ndiye. Koma ndikira kaona zanga aponyekaye? Kuponya motani ngati mmastailo ovinira kukwati? Ndatokoza Nelson, zikomo kwambiri. Tili ndi McDonald Tom kuchokera kuchirazulu moseliwa Kamiano ngamatero. Bola mwayankha basi. Chachikulu njoti mwayankha basi. Bola zatheka. Takuchosani kulilongwe takuponyani kuchirazulu kuli bwanji kuchirazulu? Kuchirazulu tu kwa chabwino. Kamphepo choncho komano ndikoti kukuoneka kuti dzuwa lithetheka ndithu. Timacheza ndi akalimira apa kuchokera kukaronga kuti kumene kwamangochita nthochi yophika ndi nyama. Sinzozori kumene kwakulandira ndi chakudya chotani? Kunopo tu basi tuziwaya zonsezi machipisi tinaima chapa yasini apo kuzilongosola kaye. Kumano ndioti zonse zabwino ndithu zathanzi. Nimaona ngati mukupunguza pachaninu munthu opemphera kupempherera dziko. Kupemphera tukakhala tikutero ndithu malingana ndi nyengo yomwe tikuyendayi komano chachikulu nchotenda kuti tsiku lija lafika tsiku lotchuka kwambiri lafika tione kuti liyenda bwanji ndeta libwerera kuno kuchirazulu kuzaona kuti tione kuti zinthu zikuyenda motani. Katifotokozereni pamene muli komanso tipaseni chithunzithunzi chazochitika malo amenewa. Ineyo ndili kuno ndi mmene mwanenera kuchirazulu. Poyamba mwina chirazulu kuti iyi ndi ripoti yanga yoyamba kupereka pamenepo ndionera kuti kuchirazulu ngati boma anthu amene analembetsa chisankho ndi anthu 146,878. Anthu amenewa 56,308 nda anthu amuna ndipo anthu 90,570 nda amayi. Muona kuti azimayi ndithu alembetsa kwambiri komano figa ya 146,878 ndi anthu mwana alembetsa koma ma projections amene a National Statistics Office anali nawo kuti tikamazafika pa tsiku la lero pa 6 September 2025 analionena kuti anthu 229,222 ndamene amayenera kulembetsa komano ndikuti figa yafikako pang'ono yafika pa 146,878 imene zanenera. Ndiye kuchirazulu kuli tili kuno kuli ma constituency 5 pajana anatchula mwa nyuwani kusiyana ndi kale zoti chirazulu east chirazulu north kuli ma constituency asanu ndithu chirazulu nyungwe chirazulu masanjala chirazulu tumbwe. Tingonena kuti kuchirazulu tumbwe ndi malo ovotera 27 chirazulu masanjala malo ovotera 18 chirazulu tumbwe malo ovotera 18 chirazulu nguludi malo ovotera 19 ndi chirazulu midima malo ovotera 22. Onse ngati boma malo amene kukuvotedwa tsiku la lerolo ndi malo kwana 104. Ndiye ndili pano ndi pa St. Michael's
primary school yomwe ili mu Chiradzulu Masanjala. Odi yake akuti Mombezi. Pa odi yomwe ndili anthu amene alembetsa ndi anthu 3014. Ndiye kuvota tsiku la lero kwayamba 6 o'clock mene anakonzera ameki. Pakali pano pamwina ndisanapitirize ma statistics enawo tili ndi mmodzi mwa anthu amene akuyendetsa chisankho pano pa St. Michael's primary school. Oyamba mayi mutipatse dzina kuti tikudziweni kuti ndinu ndani. Ndi Mrs. Catherine Chilambula Makhaya. Utindo wanu pamalo pano ndi utindo wanje? Ine ndi PSOO. Muyankhula language ya NGO bese ndi kuti chatata pasulani bino. Presiding technical officer. Takafotokozani kuno kuti tsiku la lero maliona kuti zayamba bwanji. Tsiku la lero zayamba bwino chifukwa mmene makwana 3:30 anthu anayi atafika kali pa center pano ndipo tinawayika m'mizere kuti akonzekere kuvota. Mmene makwana 4:45 anthu ogwira ntchito onse anayi atayamba kuchita seti zina zonse zofunikira m'malo mwawo kuti ate wakonzekeresa anthu amene akubwera kuzavota. Ndipo kuli chiyembekezo choti anthu akunoko ku Mombezi Ward Chiradzulu Masanjala constituency akonzeka kwambiri ndipo alosangala ndi tsikuli akufuna kuta ndito. Ye mwina mmene landira tsiku tatifotokozerani mwaziona pali zotsamwitsa zobetchera zomwe mukumana nazo zobetchera zomwe mukumana nazo kapena china chilichonse chayenda mmene munakonzera. Mmene tayambira mmene ndakuziyani nje kuti anthu afika panopo 4:30 3:30 ena mpaka na ndena mundamu wana kufikawa palibe chobetchera china chonse chimene tachiona chifukwa tikakamba kumbali ya material meki yapereka onse kumbali ya anthu ogwira ntchito atipasaso mokwanira china chilichonse chili m'malo mwake aliyense amene wasankhidwa kuti agwire ntchito moyenerera anthuso akubwera mokondwera akubwera kuzavota kuti akwaniritse ngati nzika za dziko lino kugwira ntchito yawo povota ngati nzika. Yankho titero ndimene atifotokozera zinthu mmene zayambira kuno ku St. Michael's primary school mu Chiradzulu Masanjala. Ndiye popeza kuti tsikuli ndilalitali mwina ndisanachoke ndingopereka chithunzithunzi cha mmene zinthu zikuyendera kuno kubwera anthu ambiri ndithu mmene ayafotokozera. Half-3 yakwine naija ndimeneyo koma ndunena pano pandithumizire nditalitali aliyense ndithu akuvota palibe mwina chonena kuti ineyo ngati noona ana observer palibe chomwe ndikuona kuti chovuta china chilichonse anthu ndithu anyamata sikana anthu achikulire amayi abambo onse ndithu akupezeka kuti akuvota pano. Ndiye tingonenapo kuti mmene munanenera mama mmene mamba program muja ma presidential candidate ndi 17 omwe aja komano tikabwera constituency ene yomwe ndafika Chiradzulu Masanjala pakuoneka kuti pali kagulu ndithu ka makandidate zikuoneka kuti pali makandidate 14 amene akupikisana pa mpando wa phungu ndipo Mombezi Ward ndili kunoko kuli anthu 5 amene akupikisana pa mpando wa kansala. Mwina update yomwe ndingapereke pano ndisanapite kwina polling station ina ndimeneya. Ndathokoza kwambiri McDonald ndi chiyembekezo kuti kwina kumene kupitako ukatipezeranso zithunzi ndi makanema kuti pakufotokoza kwako anthu azikhala akuona zimene zikuchitika. Okay, tabwino. Ndathokoza McDonald.